Televidentenan felis anochi y bon bini den nos programa Bon Nochi Kòrsou. Placer pa nos ta atrobe hunto cu bosan y comparti un tema interesante manera semper y awe nos ta bay dedica atrobe manera den cada oportunidad cu nos tin cada siman un tema dedica na nos salud. Den e caso aki nos a papia na diferente ocasion di un situacion cu nos a denominé den presencia di un psicologo, no ta cos cu nos a inventa, cu rond mundo despues di pandemia nos tin un otro pandemia, cu ta un pandemia di depresion, ansiedad y obviamente tur esakinan ta circunstancia cu ta conduci na un persona na tristesa, verdriet, falta di voluntad pa haci hopi cos y nos a comprende di diferente specialista cu den nos comunidad e situacion di depresion ta hopi halto. Aunke nos ta mira cu tin hopi fiesta ta tuma lugar, aunke nos ta mira cu tin hopi actividad, toch nos ta sinti cu tin hopi hende cu su estado de animo a cambia, su estado di animo den nos comunidad ta otro, pa diferente motibo, kisa pa impacto di e di e situacion por ehempel economico, negoshinan cu a bay malu, hende cu a perde su sernan keri den e pandemia, pero tambe mi no sa y ta pesey nos tin awe un especialista pa nos papia di esey, si e lockdown of e circunstancia global por genera un estado di tristesa, di depresion. Awe hunto cu nos, señora Jitsa Davelaar. E ta un especialista pa deal cu tristesa, locual ta rekeri e apoyo di un profesional, di un especialista. Hopi bia nos ta bay seca amigo, seca famia, un conseho y no tur ora e conseho por ta ta bon, pero e no ta yuda. Y ta pesey nos mester di e servicio, e ayudo di un profesional. Y e ta coach y e ta bay explica nos su tiki de todo un poco, manera nos ta bisa den e sentido aki. Señora Davelaar, bon nochi, bon bini, danki pa ta ahi hunto cu nos. Danki, danki pa e invitacion. Un placer. Mi tin cu bisa cu nos a mira diferente publicacion di señora Davelaar, masha interesante y y bale la pena pa nos pa nos tene cuenta cu cu loke nos a caba di menciona den nos introduccion ta un realidad den e comunidad aki. E ta asina, señora Davelaar? Si, e ta un realidad, locual mi ta kere ta asi cu semper el a existi, pero e pandemia a pone un un vergrootglas riba dje. Pasobra promé semper nos por a bisa distraí nos mes ku trabou, ku salimentu, ku no ta na kas, tene bo mes drùk bezig. Anto e pandemia a pone tur hende para ketu, ku ta pone ku tur e eskapenan ku nos tabata usa pa no mester enfrentá e kos ku nos ta sinti, no tabata tei mas. Anto riba haña bo ta sintié problemanan den kasnan por ehèmpel ku semper tabata tei, pero bo no tabata mira nan pasobra e hendenan por a no tei na kas. Anto si mi no tei na kas, e problema no tei, pero awor a ta mi den kas kaminda eigenlik mi a kustumbrá di no ke tei, eskape, trabou, amigunan, fiesta, whatever pa mi no tei. Anto m'a haña mi einan, anto ri e realidat ku ei warda. Mi ta felis di bèrdat? Anto dikon mi mester di un eskape pa mi por pretendé ku mi bida ta bon? Dus lokual mi ta kere ta ku hopi dje kosnan aki tabata tei kaba, pero e pandemia a tira un lus riba kosnan ku na e momento di un lockdown i etcetera nos no por a skapa mas for di dje. Ya, ya, ya. E ta kosnan ku por, ku ta sosodé, ya, un palabra ku mi no sa si ta, un frase ku mi no sa si ta korekto, un ekspreshon ku nos ta usa hopi, e ta sosodé inkonsiente òf den nos supkonsiente, algu ku nos no ta, nos no ta ripará? Sí, mi ta kere. Inkonsientemente bèrdat e ta e ta sosodé, e ta lokual nos ta mira tur hende hasi tambe, no? Des ora un kos no ta bai bon, nos no ta kustumbrá di papia di dje, foral akinan no, nos tin un kultura di bo no ta koloká bo paña sushinan pafó. Des bo ta wanta tur kos paden, anto bo ta purba di sigui bai dilanti. Hende ta bisa bo bida ta sigui, kabes na laira, kara na laira. Kaba nos no ta kustumbrá di para ketu anto menshoná e kosnan ku ta. Ku ta eigenlijk kansa nos, e e e tristesanan, tur e emoshonnan ku nos ta sinti, pasobra nos ke aparentá fuerte, nos ke aparentá ku tur kos ta bon, nos ta un pueblo orguyoso. Anto tin bia e orguyo ei eigenlijk e ta hasi nos hopi daño. Anto mi ta kere den e pandemia banda ku hop un lus a wòrdu poné riba tur e situashonnan aki, dor ku nos tabata na kas, nos por a via social media hopi bia haña hopi konosementu di kosnan ku normal nos tabatin tempu pa para sinta wak. Korekto. Òf interes. No, pasobra bo ta bezig ta fiesta, bo ta bezig ku bo trabou. Anto di a taba bo na kas ku tur bo kos, bo no tin nada otro di hasi, anto di oke, ban wak televishon, ban subi social media. Anto den e pandemia bo tabata haña masha hopi sikólogo, counselors, coachesnan ku a kuminsá bin dilanti anto papia over di e kosnan aki. Anto meskos ku e pandemia a pone un lus riba tur nos problemanan, e pandemia tambe a pone un lus riba tur e problemanan di salú mental, a pone un lus tambe ku hey tin solushon, a pone un lus ku ey eyfo tin sikólogonan, tin terapistanan, tin coachnan, bo no tin nodi hasiel e bo so, tin yudansa. Dus di un banda el a manera hasi e kos pió, pero ami ta kere e tabata tei semper. Anto di otro banda nos a bai haña konosementu di kosnan ku nos no tabata sa, pasobra nos tabata asina drùk bezig ta hui ku nos no tabatin tempu pa eigenlik Reflekshoná riba nos mes, anto tuma e konosementu kon pa yuda nos mes. Ya. I i mi ta probechá, pasobra kòrda ku semper nos ta nos ta keda mantené i i i i semper nos a purba di kada bia ku nos por dediká na e tópiko salú, nos ta hasiel. Loke señora Davelaar ta bisa ta kos ku ta susedé no solamente ku e e malesanan emoshonal pero òf mental, pero tambe ku tur sorto di malesa, no? Ku tin kosnan ku nan t'ei, pero te ora ku nos ta sinti un doló, e ora ei nos ta bai dòkter. Pero nos tin dos tres aña sin bai kontrolá suku, preshon, sanger, etcetera, i nos no ta wòri paso mi ta bon, mi no tin nada, pakiko mi tin ku bai dòkter? Anto ora ku kurpa ta avisá, e ora ei ku nos ta bai dòkter, lamentablemente nos tin ku bisa ku te hasta hopi bia ta lat kaba. Of nos ta net na tempu pa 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 drenta den un situacion cu nos por a preveni. Biniendo bek riba ban probecha di di haci un corte comercial ey paso. No, pero e ta berdad. Si, cierto. Si, e ta berdad. Anto ta mesun cos cu bo por preveni cu bisa malesanan di curpa, mesun cos bo por preveni cu cosnan cu ta afecta bo salud mental. Dor di tin e konosementu kon mi ta hasi biba di un manera, pasobra ami ta bisa semper, e bida aki ta hopi dushi, nos bida ta hopi dushi, pero tin sla di bida tambe. Ata eseinan hopi bia nos por hasi hopi kos, pero tin sierto di nan ku nos no por prevení. Hende ta muri, hende ta desfraudá bo, bo sa, trabou ta bira hopi, e strès. Pero si bo sa kon pa deal ku e slanan di bida, anto e ora bo bida ta dushi di bèrdat. Anto pa bo por deal ku e slanan di bida, prevenshon ta importante. Anto den e kaso aki, kiko ta prevenshon? Haña konosementu, haña instrumentunan, adelantá ku ora e kos aki bin pasa, kiko mi tin ku hasi? Dia mi mama òf mi tata òf un bon amigu òf un yu muri, por ehèmpel, kiko mi tin ku hasi? Kiko ta e kos salú pa hasi? Kiko ta e kos mas mihó pa hasi pa mi por sali afó bon? Pasobra tin hende ta kai den un depreshon i no ta sali afó nunka mas te dia nan muri. Pero tin hende ta haña manera di pak òp nan bida i sigui kontentu tòg. Kiko nan ta hasi ku ami no a hasi? Anto tin asina tantu by now den aña binti 22 estudionan hasi, instrumentunan traha pa yuda bo, ku mi ta bisa den e aña aki no tin eskusa mas pa bisa mi no sa. No, bo no hasi esfuerso pa buska, paso e tei. Awendia tur kos tei. Anto komo pueblo ami ta haña ku nos ta hopi tiki proaktivo pa ku esaki. Nos ta hopi floho pa buska informashon. Nos ta hopi fásil pa ya laga e kos bai manera e ta bai. Nos ta hopi fásil pa bisa ya mi no sa, mi no sa. Anto nos no ta sigui buska pa sa. Kaminda nos no ta un pueblo bobo. Nos ta si un pueblo ignorante. Nos no ta un pueblo ku ta lesa. Nos no ta un pueblo ku ta buska. Anto. Eigenlijk e no mester straña nos, pasobra nos no a wòrdu formá asina, ni na kas, pasobra nos mayornan tampoko no hañ'é, ni den nos edukashon na skol. Nan no a siña nos di ta hendenan pa puntra i buska i vosiferá. No, nos a siña, siña fo'i bo kabes, klakkeloos, boka ketu, ya juffrouw, nee meneer. Anto esei ta e pueblo ku nos a krea. Anto mi deseo ta pa pa un dia nos hendenan tin e vishon di mira ku ey e manera ku nos ta edukando nos pueblo ta hasi hopi daño na nos pueblo. Nos tin un pueblo sumiso, un pueblo mansu, un pueblo hopi inteligente, pero dor di ignoransia nos ta aktua bobo. Anto bo mester tin un vishon pa kambia e kos ei fo'i den nos skolnan pa nos haña un pueblo, por ehempel, mi a kabi sali Medellin. E personanan di mas laag opgeleid ku ta traha por ehempel den hotel es nan manera di ta asertivo, nan manera di e ta full otro fo'i nos akinan. Anto e tin di aber ku nan formashon, ku nan edukashon ku nos akinan nos tin no tin. Nos tin keda ketu, no papia di bo kosnan, tur kos mester tabú, niun no ta mag di sa nada di bo. Anto e ta hasiendo nos daño, nos ta birando un pueblo hopi frustrá, hopi bia, hopi, nos tin hopi doló di paden, anto nos ta sangra riba otronan na lugá di nos purba haña un manera pa sana nos heridanan, pasobra bo por bai un sikólogo, pasobra sikólogo ta pa hende loko tòg? Dus kosnan asina ei, mitonan ku nos tin den e pueblo aki ku eigenlijk mi mishon tur dia ta pa kibra nan. Duna konosementu pa nos hendenan por bira hendenan sabí, pasobra mi sa ku nos ta. Korekto. Pero dor di falta di konosementu, dor di falta di no lesa, no ke sa mas idioma, nos ta tambe un tiki pegá den e idioma papiamentu, kuma nos tin asina un orguyo ku no papiamentu, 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 anto nos no ta realisá ku Pero pa bo por desaroyá komo persona, hopi bia lokual bo mester ta, por ehèmpel, bukinan pa bo lesa. So pa bo desaroyá bo tin ku haña konosementu. E bukinan ei no tin na papiamentu. Ke men si bo ta pone wak tin sierto gremionan na Kòrsou ku tin e privilegio di tin wifi, laptop, computer, anto ri Maske nos enseñansa eigenlijk no ta yuda nos, e teknologia ta yudando nos yunan tòg, pasobra nan ta siñando ingles onafhankelijk di skol. Nan ta hañando konosementu onafhankelijk di skol. Pero un gran parti di e pueblo aki ku no tin esei, bo ta eigenlijk teniendo nan atras ku un ideologia basá riba orguyo ku no ta bon fundá. Pasobra e kosnan ku bo mester komo pueblo pa desaroyá bo mes, bo no por duna un hende ku sa papiamentu so. E mester por sa un tiki ingles ku hulandes, pasobra na e idiomanan ei tin miyones di buki pa bo lesa, pa haña tur e konosementunan aki. Anto, e ta zona straño ku nos ta papia over di depreshon ku tristesa etsetera, anto mi ta bai na na enseñansa, pero einan tur kos ta. Korekto. Pasobra pa bo por deal ku tur kos, lokual bo mester ta konosementu. Anto esei ta lokual nos pueblo falta. Ya, ya, ya. Ami semper no ta, i, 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 i mi ta aprovechá pa no, no, no ta solamente e parti di salubridat, di salú. Hopi kos i, i den diferente okashon, i mi a bolbe, mi ta bolbe ripití loke mi a bisa poko dia pasá, Pronto nos lo bai acerca atrobe señor Minister di Enseñansa pa wak con leu nos ta, pasobra nos a mira un noticia cu ya algo a lo menos a ser presenta, mi no sa si ta un introduccion of si ta parcial, pasobra ora cu nos a papia di diferente topico, di diferente problema cu nos tin den nos comunidad, tur cos ora cu bo ta cuminsa wak atras tur cos a bai cay den enseñansa. Tur cos. Tur cos. Con sushi nos pueblo ta, nos isla ta. Enseñansa. Sí. Nos no tene den nos. Sí. I lamentablemente tin hende ku ku ta bruha e konsepto ku sí, e e muchanan edukashon bo ta haña na kas, enseñansa bo ta haña na skol, e ta un kombinashon di tur dos. Pero si nos mayornan no sa. Kon pa hasiele. Pasobra nan a haña e mesun enseñansa Korekto. ku no a siña nan. Korekto. Kon E ta bo bin. ke pa nan forma e Korekto. yunan si nan tampoko no sa mihó? Korekto, korekto, korekto. Anto nos no por pidi algo ku nos mayornan no ta den kapasidat di duna. Anto einan ta bin e parti di skol. Skol ta polish tur loke kisas no ta bon. Anto esaki mi esperansa a keda den e den e expresion di señor minister cu tin un estudio amplio tumando lugar den un comision multidisciplinario pa traha un rapport pa bin cu un cambio estructural, un cambio profundo den enseñansa. Mi no ta papiando di politica, pero a lo menos tin un intencion. Mi ta spera cu asina e ta y cu e lo sosode. Pasobra lamentablemente semper cu nos ta toca cualkier problema nos ta bay bek y e ta bay cay den e ta bay buk den enseñansa. Anto lamentablemente mester bin cambio acelera den nos sistema di enseñansa pa por cambia cierto patronchinan di bida cu ta conduci nos na loke señora Davelaar ta bisa. Nos por hopi mas di loke nos ta duna. Nos tin asina tanto privilegio cu nos por a saca probecho fo'i dje si nos ta tin otro patronchi cu por wordo moldea den enseñansa. Lamentablemente nos ta un tiki conformista, nos ta un tiki mintin cu nes, nos ta un tiki anto y nos tin cu acepta esey paso e ta un realidad. Y lamentablemente den nos sistema politico hopi biaha ora cu nos tin cu yena un lista nos no ta worry ken nos ta pone riba e lista basta cu nos ta haña hende pa presente y ora cu e situacion ta bira realidad E ora ei nos tin lamentablemente un estructura politico cu no ta tin e continuidad necesario pa nos yega caminda nos mester ta. Señora Davelaar, e señora a bisa un cos interesante. Ora cu nos ta na cas, ora cu nos no ta na cas. Tin e tendencia, no ta tur pasobra hoy-en-dia hende muhe ta emancipa, ta hende muhe cu ta traha, de hecho nos tin masha hopi hende muhe riba posicionnan cu den otro pais no ta dje frecuente y por ehempel ami semper ta pone cu gran orguyo, mi no ta bis'e como algo menosprecia e trabou pero mi ta bisa ora cu nos ta mira nos convoynan grandi cu hopi nan ta ser maneha pa hende muhe cu hopi hende homber lo destrosa un caya completo si nan ta mishi cu un dje trucknan ey grandi y nos ta mira con Nos hende papiando di esei, si nos ta bai den aspecto ehecutivo, politico, etcetera. Pero tin e tendencia si cu hende muhe sa ta mas tanto na cas cu hende homber. Sí. E conducta cu nos a menciona ei cu por a bira un resultado di pandemia, tin un diferencia entre hende homber cu hende muhe con e ta afecta? Durante di pandemia e bisa e keho mas grandi ku mi tabata tende di e hende muhénan ta, manera bo ta bisa si bo tin hopi mas hende muhé awor aki riba puestonan, nan tin trabounan ku hopi responsabilidat, nos ta traha ocho ora pa dia òf mas, oke. Pa nos por hasi esei bo mester tin otro kosnan en place pa handle bo kas. Bo yunan, por ehèmpel, tin ku bai opvang te sinku or di atardi. Mester tin un hende pa limpia bo kas pa bo, pasobra abo no tin tempu pa esei. Por ta tin hende ta kushiná pa bo tambe, etsetera, etsetera. Pa bo por pasobra ta un un fantasia di pretendé ku bo ta un bon mama, un bon direkteur, un bon, no. Bo no por hasi tur kos pareu i ta bon den tur kos. Korekto. Tin sierto kosnan ku mester otro hende tin ku hasié pa bo. Kiko a pasa den e pandemia? Bo ta haña ora e hende muhénan tabata na kas, anto e señora ku normal tabata bin limpia kas no por a bin pasobra tin lockdown. E yunan ku normal ta na opvang no ta na opvang pasobra opvang ta será, nan ta na kas. Dus e hende muhénan a karga un sla mas grandi pasobra kon ku bo bòlte òf bir'é nos ta sinti e obligashon mas tantu ku un hende hòmber pasobra bo ta mama. Dus dado momento bo mester a traha, bo mester a yuda e muchanan ku huiswerk, nan ta grita ei tras, bo tin ku limpia e kas tambe, bo tin ku kushiná tambe. Tabata algu horibel pa hopi di nan. Nos a tabata purba hasi nan trabou, deal ku e muchanan, limpia kas, kushiná, anto hopi bia sigui traha e ora i ora tur hende bai drumi te mardugánan grandi. Si bo tin suerte bo tin un partner na kas ku ta mira e kos ku ta yuda bo. Pero realidat ta ku no hopi bia no tabata asina. Òf e partner no tabata tei, òf si e tei mes e no ta ta sinti dje tantu e responsabilidat ei manera e hende muhé tabata sintié. Dus esei ta e bisa e historianan ku ami tabata tende di e strugglenan di e hende muhénan. Ya. Awendia lockdown ta tras di lomba, afortunadamente mi ta spera ku eskalada ku ta hañando ku no ku ta tumando lugar den e ultimo temponan nos ta hañando mas i mas kaso, pero ya manera outoridatnan a bisa ya e kos i esei ta rònt mundu ta keda responsabilidat di kada ken pa kuida i pa wak kon nos ta keda liber di e covid aki. Pero anto no nunka nos no sa ki por pasa, meskos ku el a yega pero en bai. Despues ku nos por bisa ku e krísis komo tal ta tras di lomba, awendia tin hende ku por ke tu bai ta sufriendo kehonan produkto di e tempu di e krísis aya? Sigur, sigur. Sí. Bo sa, tin tin kosnan horibel ku a pasa dor di covid. Por ehèmpel, wak bo wak bon, nos a pas'é basta bon. Nos ta biba pafó te na ora tin lockdown. Kasi tur hende tin un kurá, bo ta kana den bo bario. Den paisnan manera Merka ku Hulanda esaki no tabata asina. Ora bo papia ku hendenan, nos hendenan di einan, e kosnan ku bo ta tende ta horibel. Mi konosé asta hende ku a pèrdè yu den temporada di covid ku ta bisa si no ta tin covid e koki lo no a pasa. Pasobra e ta bin dor di ta hinter ora den kas ta riba otro, bo mente ta drai dor, hendenan ta komete hopi kos a pasa den covid. Ku awor aki òf pa sierto hendenan pa semper nan mester bai wak kon pa deal kuné. Ke men no, e efektonan no a kita. Por ehèmpel pa hendenan ku ta traha den hospital nunka nan no a stòp. Ke men tin di nos a haña lockdown etsetera keda nan a keda traha bou di un preshon hopi haltu. Hopi hende a kita fo'i di trabou ku a pone ku hopi di nan te di awe no por haña ègt vakansi. Dus, pa nan, por ehèmpel, nos ta papia hopi over di nan, pero nos hendenan den hospital, nan kondishonnan emoshonal, mental, e kos ei ta hopi duru. Pasobra Covid a trese kuné ku nan mester a traha asina duru den ku asina tantu miedu, ku asina tantu kosnan deskonosí ku hendenan a kita fi trabou, nan no a haña hende despues. Dus nan ainda ta bezig ku tur e konsekuensianan di e pandemia sin eigenlijk por sali afó. Hendenan ku bo sa bo a realisá den pandemia ku por ehèmpel bo relashon e koe. Ainda bo ta deal ku e konsekuensia di esei. Hendenan ku a haña sa, por ehèmpel, ku sierto trabounan ku nan tabata hasi, nan no ta durf di hasi e trabou ei mas. Schiphol, por ehèmpel, ta deal kuné. Traha pa un airline, aa. Pasobra mi a wak kon fásil bos nan a skòp mi saka afó. Mi ke drenta einan mas. Mi ke bai. Ke men tin ta tin hopi shift mundialmente dor di e pandemia. Anto hopi na hopi kos no ta bai ta mas manera e tabata promé. Ja, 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 ja. Bo ta ripará si ku hende ke grag pa e ta manera e tabata promé. Bo sa awor ku nos ke kue mundu ku man, awor ke tur hende ke biaha, tur hende ke bai fiesta, tur hende, no hende ke tende over di covid. Anto di un banda mi ta bisa e ta jammer si, pasobra tin bia bo ta sinti van nos no a siña nada. Bo sa den e pandemia hopi hende realisá eigenlijk kon importante famia ta, kon importante ta ku otro ta. Pasobra ora den e momento ku bo no por a ta ku bo ser kerinan, mi ta kòrda e promé lockdown mi tata hasi setenta aña, nos no por a bai. Nos a kanta happy birthday online. Online, ya. Anto bo sa kosnan asina ta pone bo para ketu, pero tin un gran mayoria. Ku awor ke ku oke e kos ta mane tras di lomba, nos no ta sinta evaluá i hasi kambio basá Di e riba e. konsekuensianan. Sí. Sí, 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 sí. Anto esei ta e dos diferente tipo di hendenan ku bo tin ku ta eksperensiá algu, anto sigui bai. Anto bo tin esnan ku ta eksperensiá algu, evaluá. Siña di dje, krese. Korekto. Anto ta mi deseo pa nos realisá ku nos tur mester bira e tipo di hende ku ta evaluá nos eksperensianan, siña e lèsnan i krese. Pasobra si no, aki un par di ten bo ta haña bo den mesun kos atrobe, anto esei hopi bia ta lokual ta pasa. Nos no ta siña di lokual nos a pasa aden. Nos no ta krese for di dje. Nos ta keda ripití e mesun kosnan aña aden, aña afó. Ya. I ke tu bai mi ta insistí ku e ta un kuestion di kultura. Pasobra mi tabata realisando un par di entrevista resientemente ku ku hende di otro nashonalidatnan i i i i ku bo ta mira ku nan a krese masha hopi aki na Kòrsou, siendo ku nan a bin praktikamente sin niun skol, sin niun formashon, pero nan a pone énfasis pa su yunan bai studia. Ke men, den e kaso aki nos ta papiando di studio, pero nos por papia tambe di empoderá nos yunan pa ta diferente na e tradishonnan ku nos ta bin ta lastra ku a tene nos den un situashon ku nos, manera nos a bisa awor ei, ku nos por tabata mas mihó di loke nos ta. Pero lamentablemente e konformismo, e komodidat, nos a tin e bendishon ku te ku dia djawe nos tin un moneda fuerte, nos tin un mama Hulanda ku ken ku por kritiká semper a sostené nos, anto esei a pone ku kisas nos no a hasi, nos no a saka e máksimo di loke nos por duna. Ku permiso di nos invitado, señora Jitsa Davelaar, nos ta bai kumpli ku algun anunsio i djis nos ta bèk. Na Aqualectra nos a tuma tempu pa sirbi bo ora ku mas ta kumini bo. Yama nos sentro di kliente na telefòn sero ocho shen, sero un tres sinku di djaluna pa djabièrnè for di shetor di meinta te ku shetor djanochi pa tur nos servisionan òf pa traha un sita. Si bo ke traha sita pa djasabra, tambe por awor. Bo por skohe pa traha bo sita riba aqualectra punto com i probechá mesora pone bo dokumentonan aserka pa bo bishita serka nos bai mas fásil. Sí, Aqualectra su sentro di kliente awor ta kla pa sirbi bo na e momento ku bo ta kumbiní abo. Bo mester prek i bo ke evitá di sali kas? No preokupá! Lab de Med tin e solushon pa bo. Traha un sita awe mes! WhatsApp Lab de Med na 670 52 21, yama nos na 736 10 30 òf email nos na info at labdemed dot org i nos ta bin prek bo te na bo kas. Si bo no por yega serka Lab de Med, Lab de Med ta yega serka bo. Tempunan a kambia i huntu ku nan nos kostumber i tradishonnan. Agensia Funeraria El Señorial ta pone na bo disposishon e manera mas safe i konfortabel pa dispidí bo difuntu den kompania di bo sernan kerí, amigunan i konosir. Nos drive-thru ta permití un bishita oportuno pa kondoler e famia, wardando distansia sosial di akuerdo ku e normanan di Covid 19. Sin baha fo'i bo auto bo ta duna e último ayó i famia ta apresiá bo bishita di kondolensia den tur komodidat i siguridat. Agensia Funeraria El Señorial, profesionalismo, siguridat i rèspèt. Televidentenan nos a bek cu mas di nos programa Bon Nochi Corsou na nomber di Agencia Funeraria El Señorial, un organisacion cu a sa di duna servicio riba un tereno cu ta rekeri no solamente e conocemento, e knowledge, di loke nan tin cu haci for di momento cu mester haci tur e tramitacionnan, te momento di e ceremonia di despedida. Ta un proceso cu ta rekeri di conocemento, pero ademas ta rekeri di un filosofia di trabou cu den e caso di Agencia Funeraria El Señorial ta caracterisa pa respet. Respet pa e difunto su memoria, respet pa e famia, respet pa tur e tramitacionnan, pa e bishitantenan. Y esey ta algo cu bo ta haya ora cu bo ta contacta nos te ultimo momento di e servicio cu El Señorial ta duna. Ta p'esey nos ta recomenda bo no solamente pa tende di loke nos ta bisa, pero planifica tur loke tin di haber cu e momento final na tempo, pasobra e por presenta di un manera repentino y ta rekeri di tin tur bo cosnan regla pa bo no bay laga tur bo hendenan core cabey gai of cu bo mes ta bay sin cu por regla nada pasobra bo mes no ta ei. Ta p'esei nos ta recomenda bo tuma contacto cu Agencia Funeraria El Señorial y regla bo cosnan na tempu i dje mihó manera. Na nòmber tambe di Labdemed, Laboratorio de Médicos. Labdemed a sa di duna un enfoke diferente na e manera di duna e servisio di laboratorio. Dikon? E pandemia, por ehèmpel, a pone nos siña hopi nesesidat, hopi kos, i el a yega asina leu ku awendia nos tin un flota inmenso ku ta pone un laboratorio den bo porta di kas. E mihó manera di haña servisio ta ku komodidat, ku fleksibilidat i ku efisiensia, i ademas di esei manteniendo nos regla di inter nos historia ku ta konfiabilidat ora bo ta haña bo resultadonan. Paso tantu e dòkter komo e pashènt, kualke persona envolví den e kadena di kuido, promé kos ku nan ke ta konfiabilidat den e resultado. I esei ta loke Labdemed ta ofresé bo. Labdemed Laboratorio de Médicos. Na nòmber di Bon Biní Supermarket. Dikon Bon Biní? Paso Bon Biní ta un lugá ku ta duna bo e oportunidat di hasi kompras den un ambiente di kas, den un ambiente di famia, den un ambiente dushi i ademas nos tin pa bo no solamente un gran surtido, pero e freskura den nos departamento di fruta i berdura ta nos karakteristika prinsipal, nos karni den nos karniseria bon surtí, piská di tur sorto na tur ora i nos tin nos mihó empeño ku ta duna bo un servisio Excelente pa bo drenta contento y sali mas contento ainda. Bon bini Supermarket, pasobra Bon bini ta bo cas. Bon bini ta bo cas. Y na nomber di Sambil, Sambil a bira un punto di reunion na Corsou cu no solamente ta duna bo e oportunidad di usa, haci uso di e facilidadnan cu nos tin pa diferente evento, pa diferente reunion, pa diferente oportunidadnan cu Corsou ta celebra, I nos komo parti di e komunidat di Kòrsou ku nos a bira den Sambil, nos tin tambe e motivashon pa duna e spasio pa selebrá kada kos ku nos tin di importansia na Kòrsou. Esei ta unu. E otro kos ta e variedat di oportunidat ku bo tin pa hasi kompras, shopping manera nos ta bisa, den un ambiente grato, full airco i ademas ku un variedat i preisnan ekstraordinario. Nos food court ku restorantnan di tur sorto na bo disposishon. I e kantidat di aktividatnan ku Sambil ta prepará pa henter famia ta un motibu mas pa bo hasi uso di Sambil su fasilidatnan, pasobra Sambil ta un lugá di famia. E ta mas ku un shopping mall, e ta mas ku un sentro komersial. Na Aqualectra nos a tuma tempu pa sirbi bo ora ku mas ta kumini bo. Yama nos sentro di kliente na telefòn sero ocho shen, sero un tres sinku di djaluna pa djabièrnè For di shetor di mente te ku shetor djanochi pa tur nos servisionan òf pa traha un sita. Si bo ke traha sita pa djasabra, tambe por awor. Bo por skohe pa traha bo sita riba aqualectra punto com i probechá mesora pone bo dokumentonan aserka pa bo bishita serka nos bai mas fásil. Sí, Aqualectra su sentro di kliente awor ta kla pa sirbi bo na e momento ku bo ta kumbiní abo. Well, nos a continua cu mas di nos conversacion awe eh, sumamente interesante cu señora Jitsa Davelaar, manera nos a bisa, e ta especialista y coach pa deal cu tristesa, pa deal cu situacionnan cu kisas nos mes no por sali afo y ki y y y y y manera nos a bisa na cuminsamiento hopi bia nos no ta worry, nos ta lastra cu un peso cu kisas nos por haña un hende pa yuda nos sali fo'i dje, pero nos no ta busca e yudansa necesario. Señora Davelaar, tristesa y depresion ta mesun cos? No, e no ta mesun cos. Hopi bia nos ta nos ta brua tristesa cu depresion. Dus kico nos ta haci? Nos ta yama tur cos depresion. Pero hopi bia no ta depresion, ta tristesa. Pasobra e síntomanan hopi bia ta mesun kos. Ke men hopi bia hende ta, bo sa, app mi pa un sita, si mi ta depres, da da da. Ora nan bin, no ta depres, no ta depreshon nan tin, ta tristesa nan tin. Si bo laga tristesa bai, si bo dun'é kuminda, e por bira un depreshon. Anto ami ta bisa e ora ei ta un depreshon ku abo mes a kousa. Ami ta bisa semper tin dos tipo di depreshon. Bo tin e depreshon bisa klíniko, kaminda di bèrdat bo falta sierto supstansianan ku bo normal bo bo mente ta traha, ku na sierto momento e no ta trah'el mas. Anto bo ta kai den un depreshon ku ta klíniko. Pero bo tin tambe depreshon ku dor ku bo no ta deal bon ku e tristesa, anto bo ta keda duna e tristesa kuminda, bo ta kai den un sírkulo visioso bai abou, ku dado momento bo ta kai asina abaho ku bo mes a kousa un depreshon. Un depreshon. Awor ei, si bo ta permití mi, mi ke bai bèk riba e lokual bo bisa di kultura, pasobra ta algu ku mi ta. Echt di akuerdo ku bo. Anto ami gusta opservá, mi gusta opservá hende wak kon nan ta papia, kiko nan ta hasi. Anto poko di mi a topa un pareha venezolano. Anto nan a bin, nos tabata un un kaminda, anto nos no ta konosé nan, nan a bini, anto nos bo sa, e nan ta puntra kon bai ku bosnan? Anto e señora ta kontestá, ay mehor imposible! Masha positivo, kon ay muy bien, este lugar aki, ay mehor imposible! Sumamente positivo i agradesido. Despues mas lat den e dia e señor a kai sinta banda di mi anto nos a kuminsá kòmbersá. Anto ora e ta konta mi su historia, su historia ta un historia eigenlijk hopi tristu. Di kon nan a bini promé ku pandemia pa eigenlijk bo sa wak ki oportunidat tin akinan pero nan a haña nan eigenlijk koutivo na Kòrsou pasobra Tur barera a grensnan di Venezuela sera. Dus ku by now nan tin tres aña akinan sin eigenlijk esei tabata e plan. Anto señora ta bisa kuantu falta e ta sinti di su mama i su famianan ku tin tres aña sin wak nan. Hopi tristu. Pero den esei e ta konta mi kon bon e yunan ta bai na skol. Anto kon den tres añanan a siña e hulandes te ku awor tur dos ta bai Radulphus. Den tres añ, increibel. Anto kon bon nan sifrasnan ta. Anto, bo sa e kos a impreshoná mi, no? Mi di wak e diferensia ku un aktitut di gratitut por tin seka un hende ku ta pasando den tempunan difísil, pero den su tempunan difísil e por mira tambe kiko ta e kosnan ku tambe si ta bon. E oportunidatnan ku akinan tin pa su yunan ku Venezuela por ehèmpel no tin. Anto pa e por pone e balansa i bisa bo sa, si, ta sinti falta di mi mi mama, sinti hopi falta pasobra latinonan ta hopi será, ta sinti falta di mi famia. Pero mi por karg'ele ku un smile i bisa bo, ay mehor imposible ora bo puntra mi kon ta ku mi. Pasobra tin otro kosnan ku ta bai asina bon, anto akinan Nos ta eigenlijk tene duro na un mentalidad di victima. Nos ta papia te ainda over di con nos tabata catibu. Anto na lugar di nos scohe e hecho cu nos tabata catibu pero wak unda nos ta awe y ta orguyoso y sigui bay dilanti, nos ta tene duro pa nos por keda ta un victima. Keda hisa man pidi Hulanda sèn constantemente. Anto ora nan yuda nos, papia malu di nan tòg. Anto mi ta bisa wak un diferensia den kultura, no? Anto e no ta e kultura, e ta e mentalidat. Anto lokual nos tin ku kambia akinan ta nos mentalidat. Ta mas agradesido, tuma mas responsabilidat pa nos bida, pasobra si un haitiano, un venezolano, un chines, paso tur a demostra un jamaikino por yega akinan y den dos tres añ papia un hulandes excelente, kico ta nos problema? E no ta e educacion, pasobra ta mesun scolnan cu nos nan ta bay, e ta e mentalidad. Anto nos mes ta hasié. Paso tur oportunidat ta habrí pa nos akinan. Nos tin un pasport ku ta un dje tòpnan di mundu. Nos tin enseñansa antikuá, pero pa antikuá Pero ke ta, eficiente. e ta bon. Sí, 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 sí. Nos por drenta universidatnan o nos hendenan drenta universidatnan na Merka, por ehèmpel, tur ta kaba cum laude, mihó di klas. Ora nos pone pa nos mes na Hulanda pa nos stu, nos ta sali mihó di klas. Dikon nos no tin e mentalidat di ke bai dilanti? Manera bo ta bisa, un venezolano ta bin e ta bisa, ey, mi yunan mester ta mihó ku mi. Akinan bo tin un famia den ònderstand, wela ta den ònderstand, mama ta den ònderstand, yunan ta den ònderstand. Dikon? No tin nada ku ta pone bo pensa van, kon mi ta hasi sali aki for? Nos ta kai den un zona konfortabel ku ta sinti miserabel, pero tin bia e zona konfortabel maske e ta miserabel, ta sinti mas dushi ku e kos deskonosí. Anto nos tin ku kuminsá sali, kuminsá kambia e mentalidat. Nos ta un pueblo hopi, mi ta konvensí di esei den tur kos. Ora un yu di Kòrsou bisa, Mi ke ta bon den e kos aki, nos ta mihónan di mundu. Bo ta mir'el ku beisbòl, bo ta mir'el ku tènis, bo ta mir'é ku nos dòkternan, bo ta mir'é ku hopi hende ku bo no sa ni wak nan na Kòrsou, nan ta ekselando rònt mundu. Sí, sí, e ta berdad. Dikon mayoria di nos pueblo no tin e kos aki? Nos tin ku kambia. Ta wòrdu usá, ta wòrdu usá dor nos polítikonan e mentalidat ku na lugá di nos bringa pa huntu nos kambia e mentalidat, nos ta usa e mentalidat pa tene e pueblo patras pa un grupo chikitu bai dilanti. Anto ami no ta eens ku e kos ei. Pasobra Kòrsou ta un prenda den Karibe. Nos tin asina tantu posibilidat, pero dor di e mentalidat di e pueblo, nos no ta pará na number un den Karibe, kaminda esei ta nos potenshal. Ami ta sinti ku tin biaha e ta e ta señora Davelaar su rato pasá e e pala e frase un sirkulo visioso. E sirkulo visioso ta manifestá su mes Ora ku Kòrsou ta asina dushi, ku ta asina fásil pa bo yega na posishonnan di privilegio, ku una bes ku e personanan ta yega na e posishon di privilegio, su prestashon no ta sufisientemente efisiente pa falta di konosementu òf mi ta kere ku e konosementu na nivel tékniko òf komo profeshon nan tine, pero e mentalidat ei di no Ta ke bai mas stroba. dilanti. Si mi anterior tabata hasiel, pakiko mi tin ku bai mas ayá? Sí. Si e ta. Laga loke ta bon, laga e bon. E por mihó. Sí. Pero nos no ta buska No. e ekselencia. Nos no ke ta e mihó vershon di nos mes. Ta p'esei Nos ta semper mi ta bisa, mi Sí. no ku mi ta kontra, pasobra e ta un eksplikashon ku por wòrdu malinterpretá, anto mi ke pa no no tuma mi na malu. Pero ora ku nos ta bisa, Dikon nos muchanan nos tin mester di yen di mezcla, yen di carpinté, yen di tur esei, mi ta di akuerdo, si ta bèrdat, pero nos no por kuminsá enkurashá nos muchanan for e momento ku nan ta chikitu, ku nan no tin ku bai buska e nivel di ekselensia, di bira un un profeshonal di e máksimo kategoria. E ta egoista si nos no ta enkurashá nan pa bai buska un kaminda di di éksito. Awor esun ku no por logra tin mas espasio, pero nos tin ku kuminsá, mi no sa, mi ke puntra señora Davelaar ku ta espesialista den e tipo di Sí, temanan aki, bo sa kon ami ta bisa ta lokual mi ta asina malanta mi yunan tambe. No ta interesá mi kiko bo ke bira, sòru pa bo ta mihó den dje. Tabatin un tempu ku un di mi yunan mi ta mira e ta e ta pasobra mi ta mi ta mi ta purba Saca afó kiko ta nan talento, pasobra mi ta convencí cu ta den bo talento bo por bira excelente. Correcto, correcto. Anto un tabata mane bon den coe cabey, anto mi bisa Clo, bon ke bay haci cabey, ta bay no havo, no mi casi rechten. Anto mi ta bisa pero mi ta mira cu e koki ta tin bo, bo sa, bo interes, anto mi no ke pa bo zomaar haci cabey, ami ta bis'é, mi ke pa bo tin un kapsalon riba Fifth Avenue na New York. Correcto. Si bo ta mètslá, sòru bo ta e mihó mètslá di Kòrsou. Si bo ta traha den hotèl, sòru pa bo nòmber ta den boka di tur turista. Ke men e no ta mak uit kiko bo ta hasi. Korekto. Sòru pa lokual bo hasi bo ta ekselente den dje. Esei mi ke men. Anto nos falta e kos ei. Nos ta oke ku mediokresia, anto ora un hende ke ekselensia bo ta ferfelu. Bo ta pidi muchu. Pero bo sa ora bo ta bai pa ekselencia bo ta haña sikiera algu ku ta bon. Pero ora bo ta ok ku mediokresia tur kos ta chambuká. Anto esei bo ta sinti ku tin akinan. Anto e ta kuminsá, ami ta keda bai bèk ku tristesa, so mi ta un coach tambe ku ta yuda hende bira e mihó vershon di nan mes. Pero hopi bia bo tin asina tantu peso di bo pasado ku si nos no deal ku esei promé, e ta wanta bo abou. Dor di falta di konosementu tambe tin hopi abuso den nos famianan. Abuso emoshonal, abuso físiko, abuso seksual. Tampoko nos no ta papia hopi di dje, pero e ta kòmfor hopi. Mi ta kòrda ora mi a kuminsá traha shete aña i mei pasá, mi a spanta pasobra ami, pa mi esei no ta mi normal. Mi a spanta kuantu hende den nan historia tin abuso seksual dor di familiarnan. So ta papia over di dje. Ora bo tende e e nivel di abuso físiko ku hopi di nos muchanan ta pasa den, tatanan ku ta mara nan na kama, bati nan ku palo, hopi kos nos hendenan ta pasa aden. Pero dor ku nos no ta yuda nan, forma nan, eduká nan, e ta bira un sírkulo. Pasobra ora bo bira hende grandi, bo no a mira otro nunka. Bo no sa ku por otro, anto dor ku nos no ta papia over di ekselencia, kiko ta un bon relashon, kiko ta un bon mama, kiko ta un bon tata, e no ta wòrdu siñá na nan nunka, dus nan tambe ta drenta un relashon ku un pareha ku ta abusá di nan físikamente, pero ey m'a siña kaba kon pa wanta un sla, m'a siña kon pa bo sa dùip e kue mi akinan, akinan ta fuer. E pueblo ei nos tin. Anto si nos no papia over dje kosnan aki, anto krea un vishon di oke, kiko nos ke ku Kòrsou? Poko di malesa nos a sali number unu den e isla ku ta mas kominiente pa bo tra remote. Remote, si, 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 si. Keme e koi ta un oportunidat di oro pa bo trèk an hendenan ku ta gana hopi sèn pa nan por bo sa vèstig nan mes akinan, pero si ta esei nos ke ta, e isla di data etcetera, bo tin ku kuminsá forma bo bo hendenan pa e kos ei. Bo tin ku sòru pa bo wifi ta fuerte semper, e no ta? Korekto, korekto. Bo tin ku sòru pa no tin burokrasia ora e hendenan aki ke bin schrijf in i biba i kumpra kas, pasobra tur e kosnan nos tin. Pasobra no tin un vishon. Ja, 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 ja. Anto daarom nos tin ku disidí kiko nos ke ku Kòrsou, anto ri wak pa hinter e pueblo wòrdu eduká pa por cater e Kòrsou ku nos ke ta. Ja. E ta un un muestra ku nos tin ku ta mas aktivo den e vision di desaroyo. Pasobra, señor a caba di menciona un cos cu tabata e prome comentario di tur hende ora cu mi a lesa e noticia tambe riba Facebook, tur hende a bisa si, pero nos internet ta laga hopi di desea. Anto e ora ey mi ta kere cu sea cu inversion priva, cu cu inversion oficial, un combinacion of ami semper, sorry pasobra kisa tin hende cu no gusta e relacion cu Hulanda, ami semper a pensa cu Hulanda ta nos miho partner di negoshi cu nos tin. Pa colmo nos tin un relacion di famia cu nan, anto nos por haci uso di e oportunidad. No, cu Hulanda se ke saca provecho, awendia tin tur e mecanismonan huridico pa nos blokia, blinda nos mes, cu nada por pasa nos. Si nos tin bon abogado, si no nos ta busca afo, pero nos ta traha cu papel pa niun hende por haci nos daño. Pero mi ta probecha, no cu mi ta bay probecha di nan, Mi ta probecha di interes cu nan ke sa win-win. Corecto. Nan ta gana, nos ta gana. Si Pasobra mi no awor aki nos ta perdiendo. Corecto. Awor, si nos tin e oportunidad di oro ey, bo sa ki ta nifica cu tur hende rond mundo lesa cu nos ta e miho lugar pa traha remote, locual a bira awor un moda, un costumber. Awel, si nos no tin un bon internet, e hendenan ta paketa su cosnan bay. Laga nos reche no. Laga nos exigi di esnan cu ta tuma over, sikiera mehor'é y e ora ei nos wak un manera con nos ta exigi pa nos por tin loke nan tin mester. Señora Davelaar, ya cu nos ta yegando practicamente na final di nos programa, mi ta haña e conversacion a bira asina interesante, hopi motivacional, Pasobra nos tur tin ku partisipá di e kos aki. E kos aki no ta un tarea di gobièrnu. E kos aki ta un un meta ku nos tur, kada un di manera individual, tin ku hinka den nos kabes pa huntu ku gobièrnu, sea kual sea koló, e signatura, nos logra e mihó futuro pa Kòrsou i pa nos yunan, paso e tereno ta fértil, ainda no ta lat. Ke nos tin ku hasi, señora Davelaar, pa nos por, kon, kon, kon kada un por partisipá den e tarea aki? Kada hende kuminsá na nan mes. Korekto. Kuminsá puntra bo mes gewoon, e bida ku mi ta bibando aki, mi ta felis kuné? Un pregunta simpel. Ata si mi no ta felis kuné, kiko mi ke kambia? Pasobra ta importante pa nos ta felis. Pasobra ora bo ta felis bo tin energia pa traha. Ora bo ta felis bo ta un lus pa e hendenan rònt di bo. Si kada hende tuma e responsabilidat pa kuminsá ta felis, nos ta yega hopi leu riba e isla aki. Ya, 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 ya. Wèl, nos a kuminsá papiando di e término tristesa. Ke men ku ya nos sa ku tristesa ta algu ku por mehorá? Souiso. Tristesa ta algu ku tin instrumentonan pa yuda bo deal kuné. E ta algu ku bo tin ku sinti sí. E problema mas grandi ta ku ora nos sinti e tristesa nos ta purba buska kosnan pa distraí nos mente, nos no ta sintié, anto ta para bira un problema. Òf den bo karakter òf den bo salú. Entonces ta importante pa bo sa ku na e tin momentunan pa yora, pero tin momentu pa lanta para bèk. Anto kon pa lanta para bèk, tin hende pa yuda bo ku esei. Ami no ta kere ku tin nada na e mundu aki ku por kibra bo asina tantu ku bo no ta lanta para bèk. Mi ta kere hendenan ku no ta lanta para bèk no tin e hendenan pa yuda nan i no tin e konosementu pa yuda nan kuné. Pasobra si esun por, e otro tambe por. Pero bo mester ke. Atrobe bo mester ke semper bai bèk na felisidat. Anto den ta felis. Purba di ta e mihó vershon di bo mes ku bo por ta. Ata bo no tin nodi kambia niun otro hende pa hasi esei. Úniko hende ku bo tin ku kambia pa bo mes. Ata kiko bo ta haña ora abo logra esei? Hendenan ta kuminsá puntra bo, Ey, ki bo a hasi? Mi ta mira un kambio. Anto bo por bisa nan, pero nan tambe por hasi nan parti. Ya, ya. Wèl, un mensahe sumamente positivo pa nos konkluí, e mihó vershon di bo mes. Semper tin opshon pa kambio, semper tin opshon pa mehorashon, kada kos tin un solushon. Señora Davelaar, masha danki. Mi ta apresiá señora su tempu pa bin kompartí ku nos i papia di un tema ku mi ta sigur ku a laga hopi motivashon pa bosan, hopi konosementu pa bosan eksplorá. I manera nos ta bisa semper, awendia nos tin un bentana habrí riba tur tema i rònt mundu ku ta internet. Kaminda nos por konsultá semper un kos i no ta tur kos ku nos ta lesa riba internet ta e bèrdat. Esei nos tin ku ta kouteloso tambe. Bo tin ku buska na promé lugá si ta un site loke bo ta bai mira ku ta kosnan serio i aun asi bo tin ku wak bon kon e kosnan ta. Semper tin profesionalnan na bo disposishon i e boluntat di bo ta konta masha hopi mes. Un placer, danki p'e sintonia, danki na nos invitado, señora Jitsa Davelaar i un danki spesial na bosan p'e sintonia. Te na nos próximo programa pa nos topa i bisa otro. Bon nochi Kòrsou. Felis anochi.